Anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ. Hăng tơlơi pơdah ră anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi anih lŏn čar Việt Nam ƀing kơnuk kơna Yuan hăng ană mơnuih ƀuôn sang kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, yua dah lu mơnuih ta ƀuh ƀơi lŏn anai, ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Yua anŭn lu arăng tơña kơ mơi hiư̆m pă lĕ gih pơdah, ƀiă arăng mă lŏn, ƀiă mă lŏn. Ƀu djơ̆ mơi pơdah ôh, yua dah abih bang bruă ñu hmâo tơlơi truh grăp hrơi, mơi khŏm pơdah grăp hrơi. Yua anŭn mơi pơdah anai lĕ, mơi brơi ih sem lăng. Yua dah lu ayŏng adơi mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla, ană mơ̆n ta, ană čô ta ñu ƀu thâo krăn ôh. Ñu lĕ bruă kơ ñu gơ̆ ngă mă kah, yua gơ̆ ngă anai arăng prŭng gơ̆. Tui mơi lĕ arăng prŭng kơ mơi ƀuh lŏn čar Việt Nam ăp mai đĭ biar anai. Lŏn čar Việt Nam hơnai ƀu hmâo tơlơi pơjơ̆ hmâo kơt ôh. Anŭn ñu lĕ kơ mơi. Yua kơ lĕ mơi brơi ih ƀuh video anai. Yua dah ih ƀuh laih lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi đăp năng, rơnŭk rơnua hăng tơlơi phiăn ƀu ôh. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi brơi ih ƀuh video anai mĕt wa, hiư̆m pă ih ƀuh lăng. Kơnuk kơna hăng ƀuôn sang, ƀuôn sang luč lŏn ala laih kơnuk kơna ƀu djru ôh. Pơ tơdah kơnuk kơna ngă soh mơ̆ng tơlơi phiăn, hiư̆m pă pap brơi. Có thể ñu chuyển anih công tác pơkŏn. Pơ mơnuih ƀuôn sang tơdah soh, hiư̆m pă mă krư̆ tăp năng truh tơlơi djai. Yua anŭn tơlơi phiăn kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu thâo kiă kriê kơ mơnuih ƀuôn sang, tơlơi phiăn ñu kiă kriê đảng kơ ñu pơđôč. Samơ̆ tơlơi prăk rĭm thŭn rĭm blan ană ƀuôn sang tuh jia ƀu ƀai ñu lui. Pơ hiư̆m pă tơlơi pơhiăp ñu lĕ. Ñu lĕ hiư̆m pă. Kơnuk kơna, đại tớ của dân anai ñu lĕ ñu yơh. Pơ đại tớ của dân hiư̆m pă lĕ. Ƀu lăng kơ dân ôh, tơlơi ñu pơhiăp đôč. Chính quyền đại tớ của dân. Samơ̆ ră anai lĕ chính quyền lĕ, chính thức ta lĕ lĕ ƀu hmâo đại tớ của dân, chính quyền là vua của người dân. Ñu kiăng djai ană ƀôn sang, djai kiăng mă lŏn, ñu mă tui hloi kơ ñu kiăng. Ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn. Ñu kiăng mă lŏn, ñu hmâo thông qua ană ƀôn sang. Ñu či mă mơguah mă, mă tlam mă. Sang ih ñu či ruh ruh, či čŏk čŏk, či mă mă. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ asăp tơlơi Yuan pơhiăp anai, hăng tơlơi blĕ. Bruă rơwe ană ƀôn sang ta ƀuh tơlơi rŭng, lŏn ala, yua kơ lŏn ala hăng tŏk ană Yuan anai. Ƀuh mĕt wa, brơi sem lăng hŏ. Bơni abih bang mĕt wa. Bác không xử lý. Mà công an của các bác chỉ hỏi ra một cái là sẵn sàng quy thân chúng tôi là vào gây rối trật tự với chống đối pháp luật. Bây giờ, chưa thấy các bác lãnh đạo bảo vệ cộng đồng chính đạo mạng trong nước và quốc tế, cộng đồng Facebook và các cộng đồng người bị bóc lột của người dân khắp Nam Trung khắp ba miền thì đề nghị các bác Và giải quyết cho người dân, không phải ở nguyên tỉnh Lào Cai đâu, mà mỗi vụ chính quyền đi ăn cướp đất thì công an xuất hiện dày đặc, an ninh trật tự xuất hiện dày đặc và dân quân xuất hiện dày đặc. Người dân rất buồn và thất vọng. Trước khi họp gặp, các bác khẳng định là không để người cán bộ tố cáo bị lọt vào các cơ quan cấp ủy sau khi tái lập tỉnh, nhưng đến bây giờ thì thực sự ở Lào Cai, ông Trịnh Xuân Cường mời các bác về cứu dân Lào Cai và dân cả nước đã bị đàn áp bóc lột như chúng tôi. Tôi xin chân thành cảm ơn. Tôi tạm dừng ở đây. Yua anŭn ih ƀuh kơ abih bang bruă, ñu ngă ană ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ abih bang bruă kơ̆t hmâo bruă anăm ur krao, lĕ anăm ngă kơ kơ̆t kơ̆t ôh. Ƀing ngă đơn, kháng cáo, khiếu nại. Ñu yơh, tố cáo. Tơlơi mă lŏn. Pơ ană ƀôn sang ngă hrăm ar, ƀĭt lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Chống đối chính quyền. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn ƀu hmâo thực thi kơ luật ôh. Nao pơ xã, xã mơsĕ pơ huyện, nao pơ huyện mơsĕ pơ tỉnh, tỉnh mơsĕ pơ trung ương mơ̆n. Nao kơ wir wir ană ƀôn sang anăm nao lui čơprăk hai lui đôč. Tơ anŭn ñu kiăng. Mơ̆ng thực thi kơ bộ luật ñu hmâo. Thực thi bộ luật ñu thông qua luật ñu hmâo. Quan tâm dân ñu, giám sát dân. Yua tơdah kơ̆t hmâo bruă tơlơi soh anai dih. Laih dơ̆ng pơthim kơ dân. Ƀu thâo ngă hrăm ar ñu ngă brơi, ƀu thâo djru ñu djru brơi. Yua anŭn hơnai lĕ ană ƀôn sang thực thi mơ̆ng tơlơi phiăn kơ ñu anŭn ñu ƀu hmâo ngă ôh. Anŭn tơlơi anih anŭn lĕ gah ñu yua Lào Cai. Mơnuih mơ̆ng. Wơ̆t tơ anih ih ƀai, kơ tơlơi mơnuih nung tai lu. Luč lŏn ala. Đa mă lŏn sang tăm ih đah. Ƀu hmâo bồi thường sa mơta tơ kơ ôh. Hiư̆m pă ta ƀuh, anŭn mơi brơi ih hmư̆ lăng kơ tơlơi yit lê dơ̆ng, hăng tơlơi rŏ ruai dêh. Tôi có ý kiến. Tôi là công dân tổ dân phố của thành phố, thị trấn Thổ Chu, huyện Bảo Thắng, Lào Cai. Tôi bị Ƀơi, ñu ƀôn sang anŭn ôh lĕ, lĕ chống đối, chống chính quyền, chống nhà nước ñu lĕ, ƀơi. Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai tổ chức chỉ đạo phá hoại nhà ở thừa kế của mẹ con tôi. Ƀơi yơh. Chiếm đoạt diện tích 525 mét vuông đất chủ quyền đang ở, đang sử dụng đất thổ cư thừa kế của hai hộ gia đình nhà mẹ con tôi tại thửa đất số 317, ở bản đồ B317, tổ dân phố Phú Thành 4, thị trấn Buôn Đôn. anŭn yơh kơ tơlơi pơhiăp ta ƀuh lĕ ñu mơ̆ng xã trong huyện, huyện xã tỉnh, abih bang ta ñu yua chia lợi ích nhóm. Yua kơ tơlơi ñu mă lŏn ană ƀôn sang anai yơh, sĭ pơpha dăng kơpul ta ñu pô. Samơ̆ ƀôn sang ngă hră pơit anai ƀu hmư̆ ôh. Nao trung ương, trung ương lĕ pơ tỉnh, tỉnh lĕ hiư̆m pă lĕ pơ huyện, huyện hiư̆m pă lĕ pơ xã. Abih bang ñu lĕ mơsĕ sĭ lĕ yơh. Yua anŭn kơnuk kơna Đảng Cộng sản hăng ană ƀôn sang hăng anai ƀu thâo đĭ piăng pă tơbiă mơ̆ng kơ ƀơ̆ng lŏn ala. Ñu ƀu quan tâm dân ôh, chỉ ñu quan tâm trong nội bộ kơ ñu pô đôč. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn luật pháp lĕ ƀu djơ̆ bảo vệ kơ người dân ôh, luật pháp ñu bảo vệ chính đảng. Đảng Cộng sản kơ ñu pô. Bảo vệ công chức nhà nước. Bảo vệ trộm cắp anai, bảo vệ cướp bóc anai. Tui anŭn mĕt wa, kơ tơlơi phiăn. Jing anŭn kơ mơi ră ruai lu ƀiă dơ̆ng, mơ̆ lĕ rơkiao ƀiă dơ̆ng, đối với Đảng Cộng sản anai, ñu mơ̆ yua luật quyền con người ôh, ñu lu yua luật rừng, luật trâu bò kơ mĕt wa. Tơlơi thực thi mơ̆ng hiến pháp kơ ñu pô. Hiến pháp ñu čih hiam biă mă, ƀu hmâo soh ôh. Tất cả mọi người đều sinh ra tăm ñu lĕ tự do, tăm yơh mơ̆ng tơlơi hră mơar hiến pháp anŭn. Độc lập, tự do, hạnh phúc tăm yơh. Cộng hòa ñu lĕ ƀu yơh. Ƀuh tơlơi kơt čih hră mơar, nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa ñu lĕ. Việt Nam tự do hạnh phúc. Anŭn ñu lĕ. Anŭn độc lập či mơi, tự do či mơi, hạnh phúc či mơi. Tự do ih hyu mơnăng hma, đĭ dêh ñu mă dêh ih. Lĕ ih čem sa hă ñu ƀă ih dŏ pơ sang lĕ hiư̆m pă, ñu nao prŭng ih. Tự do ƀu hmâo, hạnh phúc ƀu hmâo, rŭng nanao ană ƀôn sang. Pơ ih dŏ sang đôč ñu nao mă hĭ lŏn ih. Pơ ană ƀôn sang tơdah tơlơi ƀu hmâo sa hă thâo či ĕp, pơ mă hĭ lŏn sang tih ƀu nao kơ pĕ. Anŭn anai mơ̆n ƀă. Yua anŭn mơi kơ mơdah kơ tơlơi ră ruai ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ƀu brơi ih ƀuh pơkơnar klă. Ƀuh pơñen, tơlơi hơdip Đảng Cộng sản Việt Nam, anăm bơni kơ Yuan ôh. Yuan lĕ ñu ƀu djơ̆ ñu nao ta ñu mă ih, tăm hmâo ñu yua ñu ƀơ̆ng mă tơlơi kơm. Mông anai ñu ƀơ̆ng ih sa kơčŏk, mông ki ñu ƀơ̆ng ih dua kơčŏk lĕ. Mông anai ñu mă lŏn 1 met, ki ñu mă lŏn 2 met. Hơnai ih lĕ dŏ ngă bruă kơnuk kơna Yuan, Yuan hmâo ngă ƀu djơ̆. Hơnai Yuan ƀu mă ih ôh tơ ih abih hĭ bruă ih anŭn. Ih pơdơi Yuan pia về hưu anŭn. Mông anŭn arăng mă lŏn ih yơh. Mông anŭn ur tui mơ̆. Yua dah ih mông anŭn ih mưč ayŏng adơi ƀôn sang arăng mơ̆ hmư̆ tơlơi pơhiăp ih ta. Ană tring ƀôn sang. Anŭn mông anai brơi ih plih bĕ. Khăp bĕ ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ih thâo kiă kriê ană biă ih. Laih lŏn čar Đêga ta mơ̆n lĕ rơngai. Laih ta gum gŏp hăng tơlơi phiăn ta pô. Anăm hmư̆ kơ tơlơi phiăn Yuan, tơlơi phiăn Yuan ôh. Tơlơi phiăn Yuan ƀu djơ̆ thâo kiă kriê ƀôn sang ôh. Tơlơi phiăn Yuan ñu kiăng pơrai mơnuih ƀôn sang Đêga ta ayŏng adơi ah. Anŭn mơi brơi hmư̆ lơ̆ng tơlơi dlê dơ̆ng Yuan anai kah anih Tây Bắc anai. Lào Cai kơ tơlơi dlê Yên Bái tơ ñu mơnuih mơ̆ng Thái Nung kơ tơlơi kơnuk kơna mă lŏn ala mĕt wa. Đẩy hai hộ gia đình nhà mẹ con tôi, là đàn bà, con gái và trẻ em bị xâm hại. Nhiều năm không có nhà ở, không có đất đai làm ăn sinh sống. Ai cũng biết. Ông Trịnh Xuân Trường, ông Trần Huy Tuấn trả lời tôi bằng văn bản mà. Không anh hùng thì đến bây giờ cũng không giữ được cái đất nước Việt Nam này để cho cán bộ đến nổi lên để ăn cướp. Xương máu của tổ tiên chúng ta, xương máu của đồng bào chúng ta, xương máu của con em chúng ta bây giờ vẫn đang đổ xuống trên biên giới và hải đảo để bảo vệ và giữ gìn cái nền độc lập. Đây là những người này đây. Đây là cha anh của chúng ta đây, đã thương binh đây. Cả cô bác thương binh mă binh mă này bây giờ. Chúng tôi là những người rất ngu. Ngày xưa, chỗ kia là bom rơi đạn lửa. Thế mà không biết chạy trốn đi lại đâm đầu vào. Để rồi nhiều thằng sẽ chết. Và còn một số thằng như chúng tôi may mắn được trở về. Bây giờ được chế độ, được nhân dân đãi ngộ. Nhưng chế độ cộng sản Lào Cai, nó đã hợp thức thành nhóm lợi ích, chiếm đoạt tiền xương máu của người hoạt động kháng chiến. Chống đối lại chủ trương đường lối chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước. Tơm kơnuk kơna, tơm mă bruă kơ hư, yơh, pơdơ̆ng lĕ pơjơ̆, mă bruă, yơh. Đuaĭ hĭ. Không, nước bọn chú có đầy đủ rồi, không uống nước ở đấy đâu. Yua plơi mơñum ia rồi yơh. Đến cái hôm nước ngập đây không ai hỏi được một câu. Thậm chí nhà dân ấy bị lấp hết. Không ai hỏi. Lo công lo việc lo. Thuốc cho bà con, sau đó là phun thuốc lại cho bà con. Có được cái gì đâu. Ai phun thuốc cho chúng tôi? Tiền ăn rồi, làm xong là tiền có rồi, phun từng này thuốc. Thế nên là cái bên quyết định của ông Tuấn, quyết định của bà Trà. Phạm Thị Thanh Trà đấy hả? Nguyễn Thị Thanh Trà, chúng tôi không được thực hiện. Phạm Thị Thanh Trà. Phạm Thị Thanh Trà bây giờ Bộ trưởng Bộ trưởng Bộ Nội vụ. Chúng tôi là kẻ gọi là mất quyền, đây là công dân là mất quyền con người. Đây là kẻ có để nguyên cho ông nói. Với cách mạng. Quyền con người không được thực hiện gì cả. Nói là ông bảo là các ông làm đúng quy trình. Nhà tôi thì làm mất thu 800 mét sổ đất, làm có 400 mét đất, tiền chưa lấy, tôi bảo chỉ lùi lại cho tôi đi, đo đếm lùi lại cho tôi để tôi nộp thuế. Mà các ông bảo đúng quy trình, mấy cái thằng phường kia nó bảo là mình lại không hợp tác, không hợp tác cái gì. Hợp tác với chúng nó để đi ăn cướp hả? Nên khó lắm. Cái này phải chờ ông Tô Lâm. Đúng rồi, chúng ta phải về đến Trung ương. Yên Bái mới ra vấn đề. Chúng ta phải về đến Trung ương. Yua anŭn ayŏng adơi met wa khŏm tŭ ƀuôn sang ih ƀuh laih tơlơi Yuan lĕ ñu ƀu kơdơ̆ng tơm ƀing, ñu mă lŏn tŭ ƀing rơnŭk ñu yua hmâo công chức nhà nước Đảng Cộng sản Việt Nam sel luč, thương binh liệt sĩ ñu mă lŏn ră anai lĕ rŭng đĭ yơh, anăp anai mơ̆ng anai anăp met wa. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ih mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ng đung đĭ kơ tơlơi. Phrâo grăp hrơi mông, tơlơi Yuan rŭng, yua kơ lŏn ala.